Metsɔ nye gbe do na amewo na mi, nɔvi vevie nukpɔlawo. Nye ŋkɔe tɔ Smile Eve. Dɔwɔƒe aɖe le ame si nya montage video alo ale si woaɖo nɔnɔmetatawo ɖe nɔnɔme nyuietɔ la nu la dzim. Ewɔ ame sie gbeƒãɖeɖe sia ka na yɔ le nɔmba siwo gbɔna la dzi. Nɔmba siawoe nye 90 06 25 84 alo 98 18 17 23 ko miake ɖe dɔwɔƒe sia ŋuti. Ewɔ ame si se English ye neganya ŋɔŋlɔ hã. Gbeƒãɖeɖe siawo yina wò hã na yɔ le nɔmba siawo dzi. Enyo nɔvi veviewo eye ɖe ɣeyiɣi bubu dzi míagado go. Nenene. Nasi, nasi, nasi. Nenene. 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 Deka. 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 Ju. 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 Nasi, nasi, nasi. Nenene. Nenene. Nu ke le wɔm? Nu ke le wɔm ma? Nu ke le wɔm ma? Mi ne mi kple ɖe xɔme. Ewɔ mi kɔkɔe. Ewɔ mi le blewublewu. Mi ne blewu, mi ne blewu. Ele vem, ele vem. Mi ne blewu. Ewɔ nye fiasi. Nye fiasi wɔ blewu, wɔ blewu. Mi ne mi ɖɔɖɔɖɔ mi kple ɖe xɔme. Wɔ blewu, wɔ blewu. Ele yi, ele yi. Mesia. Mi wɔ blewu. Baba ɖe na wo sia. Ao, wɔ ɖɔɖɔɖɔ. Ao, megana mi fa mo la. Eh, wɔ blewu mi ayi fiagã gbɔ. Ao, enyo nenea ne sia. Na mi ayi ɖe fiagã gbɔ. Nye fiasi wɔ blewu. Mede gbe na wò, nye fia. Nu ka dza ye wò ŋkume le vevem nenea? Taflatse, medzi be dzɔla neɖe asi le mía ŋu, nya ɖe le asinye ne magblɔ na wò. Dzɔla, ɖe asi le mía ŋu vie ne míaɖo dze. Enyo nye fia, maɖe asi le mia ŋu miaɖo dze abe ale si nègblɔe ene. Dzɔla dzo vɔ, nya kae le asiwò nèdi be yeagblɔ nam? Taflatse nye fia. Ee, me. Fɔfunɔ, nye fia. Fɔfu. Mefɔ fu nɔ. Nyateƒe wònyea? Nyemexɔe se o. Nègblɔe ne mama wòdze ŋkɔa? Ale sie nèɖo ŋkume ye nèle gbɔgblɔm nam be yefɔ fua, yi ɖagblɔe na mamawò ne nya si wògblɔa natrɔ va gblɔe nam. Awɔe, nye fia bubutɔ. Ɛhɛ, dɔla nu ke le edzi yim. Taflatse, nye fia bubutɔ. Na ɖe dzɔ ɖe fia sia dzi. Ɖewo de asi abla me nɛ hafi kplɔe de xɔ me. Mezɔ ɖo ta kɔa, enua le foto klikɔa dɔme nam, eme yɔ be maɖi nɔ. Nane le fetu klikɔa dɔme nɔ. Nu ka wònye le fotoa klikɔa dɔme na wò? Srɔ̃nye, zi geɖe aɖe me nene ko nua wɔna ye fu gblẽna na amee ma. Wò ŋutɔ mènya o. Nèɖo ŋkui bena nèda ɖe zaga wuieve ƒe ɖoɖo aɖewo dzi le gɔmedzedzea mea? Ɛɛ, zaga wuieve. Vɔ ame le wɔmee. Nyemegada ɖe ɖoɖo ma dzi kpɔ ɖe. Nèŋlɔ be yeanyitsɔ zaga wuievea menye ŋutɔ koe fɔ va li asi ŋuti oa? Adro be mado ame ɖo ɖe agbedala. Nu si nele fetu da dɔme na wòe ma medo dzidzɔ nam o. Mhm, enyo mese. Gramama nu sia medo dzidzɔ nam o loo. Meye do vɔ nam o, nyemeɖo la kɔ fu sia nɛ o. Nu sia le tetem ɖe dzinye. Nu sia le he dzɔgbɔ nyuie va nɔ le amamɛ vinye. Ne le fiavi dzi ge fia le madzidzi me ne sia megaxa nu o. Gramama de dzi ɖe nua, de dzi ɖe nunye ko. Amagbedzala medze gbe na o. Wozɔ tso fiasa me. Nu ka wònye o? Fia bubutɔ ye de ame ɖo ɖa o. Be wò neva kpɔ nane na yi ɖa. Le zã sia mea? Lalam vie. Nye fia bubutɔ, mekplɔe va ɖo. Mede gbe na wò fia bubutɔ. Taflatse va. Amagbedala, naɖe le fetu klikɔa dɔme na srɔ̃nye. Ele eƒe xɔa me afi si wòmlɔna. Ɛɛ, to afi sia le. Oyi, mègavɔ̃ naneke o. Nu ka woganye? Naɖe le fotuklikɔ dɔme na le fotuklikɔ dɔme na esia ta yova yɔ wò ɖo. Nu ka ŋutɔ nye nu siawo? Ne da ɖe ɖoɖo aɖe si dzi meɖo la da nɔ eza ga 20 ƒe ɖoɖoa. Ewò, melɔ̃ srɔ̃ le asia ɖim na wò. Eɖo la nɔ asia ɖim za ga 20. Esia manɔmee adze gbɔvɔe le mɔ dzi na wò. Ɖe mɔ na srɔ̃wò ne wòanɔ fɔa dzi mlɔm za ga 20 ne wò ŋutɔ nàkpɔ ɖa. Ne dza wɔe aɖe mɔ nɛ ne wòazi nɔ sesĩe. Ne zi sesĩe aŋɔmedzo nɔna nye vem. Mèganyi vi fẽ loo. Ɖe mɔ nɛ ne wòanɔ zim na wò. Edɔ si nèwɔna ne medɔ ɖo ɖa na wɔ dɔ nam. Nesi wɔ dɔa ŋuti ne kɔ nɛ. Xɔ tukpavi sia. Ne srɔ̃wò la dɔ gbɔ zã ga wuievea, ne tsike ɖe kaka ya ŋuti hafi ne mie kple mia dɔ. Xɔe nakpɔe ɖa. Nalé be nɛ. Ai! Ukumo! My waist oh! My waist oh! Nu kae gale edzi yim nye fia? Tsitsi abaya. Nye fia. Nye mele naneke gɔme sem o. Nye lɔlɔ̃, ena menya bena naɖe le fetukli ko ƒodo me na yi. Nu sia ye koe nye tamebubu nam. Mesa vɔ wɔ nu sia nu, nyemenya nu si negale nu sia he vɛ o. Le wò nukpɔsusu nua ɖe, ɖe amagbedala ma le nyateƒe tom na mia? Le nyea nye nukpɔsusu nua ɖe, amagbedala ma le nya flum ɖe me ye. Ne le gbe ɖe amagbedala ma ŋutia, xɔme ƒe gawo, wole avɔ kekeŋ. Trɔ wò tamesusu. Ame ƒe futɔ mele dzidziƒe o. Ate va eme be nyɔnu mae le nu gblẽm le ŋutiwòe. Hm, nye sia bubutɔ, mègana fi ɖeka kpɔm o ɖe, menyɔ. Tsitsi abaya. Amagbedala ma mate wɔ nene o. Ɖe tame gbegblẽ ma da ɖi. Efia ye menye, wòe naɖo nu ne ma. Nu si nele dzɔdzɔm ɖe srɔ̃nye dzi aɖe ɖo kɔ ɖe mea. Nu didi megblɔna aƒe bu me ƒe nya o. Eke nyi te wòale me. Kpe ɖe ŋutinye dzro. Ƒo nu ne srɔ̃nya nam. Kpɔtɔ yi ɖe edzi nanɔ nu ƒom nɛ. Ne ɖe asi le amagbedala ma ŋuti ne wòadzi susu bu ne wòaɖe abe fia ene. Amagbedala ma be yi le nu wɔ nam vɔa esia yi afunya le gbegblẽm ne dzo yi ne ma vo. Me be ne dzo yi ma vo. Vɔ nu ke dzi ye meme fia va le le afi sia? Mele sesem be fia bubutɔa le dzim. Nu ka? Nya ma ble wa. Ɖeko wòle dzedzem nam abe nye fia si ewɔ abe fia bubutɔ le dɔdɔm kpli ene. Mèganɔ nya ma gblɔm nu manɔ sesem o nyoa ne dzinye va hoa magblẽ nu makaka nu. Aleke ɖetugbivi ma anɔ dɔdɔm kple sɔnye ɖoe? Medi be mase nane gɔme le gbɔwò. Nya ke le mia kple ɖetugbivia dome. Gblɔ nyateƒea nam srɔ̃wò lɔlɔ̃tɔe menye. Nya kae nèdi be yease o? Ɖe mia kpli midɔ kpɔa? Nye kpli midɔ efɔ fu nam. Onye nga, onye nga, ọla mma o nga. Nne m ji gị ndanda nda bụ na ji gị nda. Inye m ede gị ndanda nda bụ na ede gị nda. N'inye m ebunu mgbe ọzọ ji agọlụ chi nda. Ude niile ebunu mgbe ọzọ ude enyela enye. Ude niile ebunu mgbe ọzọ ude enyela enye. Akpụ nọlọ nọ. Ọjị nọlọ nọ. Ọkọ ọkpa achala acha. Nye fiasi wo zɔn. Nye fiasi. He! Mede gbe nɔ. Ɖagbea, nu ke kplɔ va afi sia. Nya ke le mameviwoa kple fia bubutɔa dome. Nye fiasi nya ke nèse o. Nèle nu ƒom abe ame si menya nya aɖeke o. Efia bubutɔ le gbɔgblɔm nam be mameviwoa, yewo kpli yewo le dɔdɔm kaka yi do fu nɛ. Hmm. Yi do fu nɛ. Ɛhɛn. Efu ŋutɔŋutɔa. Efu gbegblẽtɔ ɖe hã li wodona. Ao, alakpa ye wònye. Efia bubutɔ le vɔvɔ̃ na mi ate do fu na mamevinya. Grandma taflatse nyateƒe nya ye loo. Edo fu nam. Ele nu dem gɔme nɔ kaka ne fɔ fu nɛa. Nye ka gblɔm nèle? O nye fiasi, meɖe kuku gã nɔ nye menya nu si neva dzinye o ɛ efia bu te zi ɖe dzinye ɛ nesia meɖe kuku gã ɖe nɔ tsoe keŋ magava me azɔ. Naɖe fu aƒu gbe, nànya be manɔ adɔme na yi ya dzi o. Ɛ̃, meda asi ɖe edzi mawɔe nenea nesia mane madzi o. Ye ma, efu si le fɔma mele dzi ge nɛ o. Naxɔe se. Ne le nya nua tso ɖe edzi ɣeyiɣi sia, ela nyɔ na wò awu loo. Ne srɔ̃nye bia wòa nàto nɛ be yeƒe fu ɖeke megale yi gbɔ o. Nye fiasi, ɖevi sia metsi ɖe aɖe fɔ ɖe. Oo, mègagblɔ nya ma ne mase o. Nyemasi ŋutɔ kura o. Ne wò ŋutɔ le nya nua ɖe amatsi nɛ ne wòaɖe fua. Hola ma, mi wɔ ne vɔe. Ɖoko na dzi nɛ megaɖe fu tɔ. Aɖe nukɔ, hɔ̃vie menyea. Efututu gba me fɔ kɔa maɖia, ne nye megava dzi viwo ɖe. Etsɔ nu ma tsɔ ta kɔa, manɔ vɔvɔ̃m nɛa. Evɔa mamawo hã nɔ wɔ abe menya naneke o ene. Menya nu sia nu kekeŋ, nenemawo hafi aɖewo to le eme. Esu eme ne ya. Grandma nesẽ ŋu loo. Alɔ le asiwò ya, nye ŋutɔ grandma nyee loo. Wɔe na ga yi fia bubutɔa gbɔe. Grandma, mele vɔvɔ̃m. Ne meyi ye wòvae do afɔku ma ɖe. Esi wòdzo ma, ele vɛ nɔ nye ɖiam loo. Ne wòle ayi afi ma zã mee na yi. Ne le yi zã me koa, ele agate kpɔ oa? Yi ne woagaɖi atsia ɖeka nɔ la. Onye nda onye nda ọla mma o nda.